chinko chonsi chasuke tukumaiga chiko cha kokosori gwali tukelio lya ijuma eliba no tore na kiba ukole enko yeyenta entunda intanga nigose first leg. Asante sana mwancho muterie kero twale kuna kumanya birata tonara liare kurwa segesero gichikoso na bogosore kora iyo kosa iyo inere meremo yaito na KCFM akona kibona tonyene ko bato kumanya kirondo cha kumyo kabu yergo ko be mogosori ya moroke Thiago Silva akoninga yakobe kegente kyo akomyo kanige ntoke libi yake kimara kimo piro bere mutambe nigo warisi ko mwancho muterie kiron kumanya nigo bago tema kora manyana ngaki kosekero kende na kinko yanyara ko ba kogosori kero ba minyo kaba gosori kurwa se timu ya Paris Saint-Germain no arenge Verratti Marquinhos na bwego omosore ya Drasla ekero ba minyoka bono niko ba rutiro mpiro yobu yake ngo mwancho muterie kurwa se timu ya Manchester United moroke El Kibail kurutabu ya mutu ari kirondo cha kumyo ko mogosori okosori nsema yoko ko maega liekegima amoroke omogosori Kiar ko irene mpiro yo kerobono agotuma mpiro igatigati umwancho mutereri akumanyana no mupira okoreto ya mase mogwetera KCFM kero kumanyibwana nigo egento gose kiabutoirwe kenyara ko bage ko butorwa buyakegima kero etimu ya Manchester United yanyara ko bage kubekwa egoli abu yanyara ko bage koreta gose yanyara ko bage gochireta chiaba makarito ko yoroke ya mase yamo abu bono ekerondo bakumyo kabya kinga baguchaka maega no mogosori bwense mego kurwa se timu ya Paris Saint-Germain moroke Bafon kuringa yakobeke gentekyo Bafon aguchaka no mogosori oye kegima okurwa moroke Kihar kuringa yakobeke genteko to magati ya gatama kumuri mogosori Kimbembe gotuma bu yakobe mwancho muterekera gotuma kumuri mogosori moroke Thiago Silva akotuma bu yakoirani matekegima ekiroba koirani maega bya kegima nande bagocha kurwa sense moya bege mwancho mutereri moroke omogosori Verratti ekiratomire bu yakobe kuri mwancho mutereri gotuma kumuri mogosori Marquinhos ekirate nigento kelibya kegima moroke Verratti kuliganga yakobe kegente kyo nande bakoira nago chengeme yakabere koirani bu yagotuma asense mogose nigongo kumanyana niko bari gatigati yegeti omwancho mutereri ekiroba kunyara ko bago myokenko yabagosori kurwa sirimu ya Paris Saint-Germain ekirako mwa Thiago Silva kumuri ya Kimbembe lakini mpira bero mutambera gosoka isiko mwancho mutereri ngo kumanyana inko ye nige goche ya mase mogwetera KCFM enkayo mugusi ekobwatera birengo bya mirongo kyanda na inye getone ya mungu kumenya kurwa chinse mo chiri cha maiko nigo batugera gotera my radio stream gose www.myradiostream.com/esta7/12906 akona kebuna konyara ko bakonyora enko ye mase mo ensemeri ya Facebook gose asensemo ye TV to kumenya no tore KCFM TV live bono no so YouTube na unyara ko bakora una to unyara to kumanya enko ye mase kiragwa kati point bya kigema mogosori la gola abakongo cha timu ya Manchester United mwancho la gola konyere iyo kurunga super save kerale komyo ko mwancho muterie mogosori bwensemo yabego akurwa se club ko se timu ya Manchester United moroko mogosori El Kibail ya Paris Saint-Germain banyara ko bakomyo kaboyekirano nawe ko na kiabuna enko ye yo kero kende Jacob Becker ko yiri ngente kino kiabwa to kwikirito korendo mogosori bwense moyo ri kurwa se timu ya Manchester United David De Gea ni gari nge maiso nande mo enchereria tango mpiro olia oli aleko mkonyo eri bounce maisa koreto mochando enjeranye be kambu yabe kekegera aliko kanikonyo bwa takirie kangane binte binga to kugamba bo yes wono mwancho mutari to kumanyana ndo seso kibwatere gwekeregano kumanyana KCFM niyo koretere nko yemase mekere timu ya Paris Saint-Germain begete 1 Manchester United begete 1 abuga sto kumanyana ekero cha butokire cyane kidaike ko mwancho mutari nchiko rero yo mito Jacob anyara ko bakoretere nko yemase mekero to ko ene kemuna tonyere ko bato kumanyana ali agendete akorwa ase egesero giechikosori nabagosoria. Sante sana musinto bigo piuzo mwancho motegalia gwikira boni gekero chia butokire kidaike 20 eneyemo timu ya Paris Saint-Germain nebegetegolia mo Manchester United nero negolia mo nakoko tebone chire makali eyemo seyemo yes baguchaka sobongo mono akoro team captain ero Thiago Silva gotema ko muri mungono korko nere Dan Alves komunyuka buya gali Alves kubeke mentambe ko muri mungono korko Marcus Verratti ko muri Juan ko muri Kimbembe ko muri Juan eyemo Juan ko muri mungono korko nere Dan Alves ko muri Marcus Verratti ko muri nero mungono korko Daniel Alves inyoro mungono korko Daniel Alves aniga kerete Barcelona ase kege tambe kabisa maiga yokoruoro agasoa PSG komnyuka gali bya korko Juan gotiseme ya kabire kumuliga Verratti kotema ko obeka kumuliga Daniel Alves ko ndo mpiro bero mungu na gosoka isko ingo yebone gochikorutu agucha se timu ye timu ya Paris Saint-Germain
aso bwango muno mwancho motere ko ndu ko ball possession Manchester United nige bwate meronge bere etemete zaidi ekero PSG yebwate ball possession ya emerongo etano na etatu gochaka so bwango mona ko Marcus Verratti go tiseme ya kabere bamusongere tebuna chincho kaba gosoli ba timu ya Manchester United ko muri mungono ko Daniel Alves ko ya Thiago Silva ko muri mungono ko nere Juan ko muri mungono ko nere Kylian Mbappe ko muri mungono ko nere Manquinhos ko muri Thiago Silva ya me ya kabere ko muri nere Alves ko muri Marcus Verratti Alves ko muri mungono ko Kimpembe ko tiseme ya kabere Kimpembe ko muri Verratti ko muri Kimpembe Verratti ko muri mungono ko Manquinhos ko muri Kimpembe baba ko ngoja se timu ya Manchester la ko tiseme ya kabere ya gatatu ya kane la baba ko ngola Messi ya chance yana kabisa ga komnyo kaga na ko nere Juan ko komnyo kaga kumpiro vero monga na ko isko bono ko to se timu ya Manchester United oyo mo chomo piro ya ko nere Daniel Alves kara watengo yeli ko Lucas Shaw ko ko tege nteki ya ga ko ligelia mutuna maga ko tarali tabuga tiaraka right koluta bateri tukoneri tambe Marcos Verratti ko muri Thiago Silva ko muri Manquinhos ko muri Verratti ko muri Thiago Silva ko munyoka galibu ya kabisa Thiago Silva ko muri Juan Bernat ko muri Thiago Silva inyoro mwancho motega liga pindi nega tangani chideka chiapto kire meronge bere naisato nechi sekonde merongene na ene kolende mlango nyo kuona chisekonde chigosuka na konya gosuka right mosinto byogo piuze yes ekere network ekolete shida gaiga kero kuligelie ngo yenkiora tebe ko kiraboniga ekero ndali okay ekero tokorigelie ngo yega Jacob bona iga ano kumanyana etimu egose club ya Paris Saint-Germain by the way giokire yani nda tena kia mentiro molero gakore ncheroroche gekomyokia bagosori ba Manchester United magalia kerkende obaisa gote anegori korende goli tikora akoraki SBT ya mentire tibetira makoro ngaki endo tinga Manchester United maokoro komnyoka no moibwe pigipigi ngo gore kero bara liringa yo noroche bate bana ki Manchester United bachigo turi chinchuke boni go chiabokire Angel Di Maria obakongo chia se timu ya Manchester United maokoro gendera gukwana Manchester United go yachi go tachaguse yachigo turi chinchoke etimu ya Paris Saint-Germain ni getagete mono gwetuma omete igotagete mono gwetuma sekimina neke kya UEFA Champions League umanye boni getimu ya Real Madrid ya sokire kurwa sekimina neke ibo nabo igo netake PSG netake kogenderera erore na kijya ikire finals usetake mono kurwanirege kombe ke Thomas Tuchel tali monto gochigotiga ebintu igo nama etenko irare boni gege kombe kya France naboni gana atake mono koireke kya UEFA Champions League musintekero naneko keranko batayibye poto mbarabeka na kende na team nabo iko kombe kero gya ku mapema guse team ya Barcelona kero naguta ibi Jacob koko sori yalingene team ya Girona kombe kiko ku Super Copa de Catalunya Barcelona ya Quince yalinge finals yabe kwegole masirigana risagero bono team ya Girona nere bwataka kombe kyo alright asante sana kero muroche Paul Pogba ikaranstega alia ensemo ya VIP era Paul Pogba liganyolte chikadi ibere chiama yaye chikaibora embaliri egento kiageranga itkolia lero takunyara koba gatiege tieke wekaji ko baisiko bakari liga kero ngoligelie ngo yasobwango mono Paul Pogba no mugosoria ogosoiri bya sana maiga yoko genda kwa Jose Mourinho na arekoba litkolia lero andake amatokeo kangana chinjiti kiegera no mugosoria ogweto masana geti ekara wachiko tukortengo ye yasobya mona kwa Lucas Shaw komortero mungano kwa nere Romeo Lukaku gotango mpiro ya kwa Dani Alves mpiro bero mungana gosoka sko chikorto che timu ya Paris Saint-Germain ekromoche Marcus Rashford dago sko chimotuo gocha kortero ngo yeyo inyoro moncho motegali ya matanga
mase mogweterere dia nambe mo email bali usina isko nero Kisii FM 94.1 nkai mugusimna butamba mali atane Bungeri nkoro kwa Musinto Biko Pius Mochikoro Mirukanere, the Queen of Sports. Yes. Nkoro kwa the best bride in town. Aha. Aha. Como igo kurwa sare boy gonto bwate. Nakuruga ukuru ase Kisii TV ntobwate. Yes. Mongwano monyerera sana. Akoro cool Wesley Logan. Yes. Nere oko make sure usogwikira neki igali asensemo ya YouTube twabere bwikira nugose twabaletere binte bimwabinyorire bwikirano. Monto bwate bintu bya lakini maokoro tukumanya. Yadi ibagora abantu barokonyora babwate bintu. Akibwana una baba makopio. Makopio rabokonyo batabwati gento lakini ako ekonya. Simialiga. Lakini rende Logan na bikora kondokera umushambulizi and not a striker. Aba matuka mangelo meo Lukaku. Jago bako muruke striker. Ngeka ro kumuruke lia kumuruke defender. Kumuruke defender sorry. Defender ya timu eliende. Abo defender ya timu eliende. Litukolia Jumapili gochakira chinsa gochakira nsa yamo ya marogoba nenusu. Ntoko solina Manchester United aso bunyangongo bwe Premier League. Njekindo chero meo Lukaku mutwe. Ngoge tekera nkomubaga nkomuroke defender ya Arsenal. Ekiera chi ase chi chance 10. Mara akolere gasi. Jacob. Yes. Onyole chinkoyo ose eyene nkoyo ya gatatu bono cha maiga akero tokoligereri obobuyi wa Manchester United chigoli okonyora Romelu Lukaku nero nyire kobeka chigoli ibere akobeka. Yes. Ibere abegete nande cyabwango igana abegete ibere naboni gechi na rero ndo chinko nagendere kubara buna nagotebi nagendere kubara. Alright go ikiraboni ga Manchester United ebegete ebwata chigoli berekera Paris Saint-Germain ebwata chigoli sato na Manchester United machoni okolibya na kobeke goli nigo chikwenda isato engenjo eba olji koenda penalty onyogo ko era igo merongo kianda era igo baende chiria ikomesano era igo abanje buna Musinto bene jengo takachia era enda chi penalty ara mupiro ya sokogwe. Alright. Nchengo taka bakorera getiga iga elindekero ekere timu meteririmo kubuga muri mwensi umete chi penalty oraye bwekane goalkeeper ayo imukie timu yago usonye Osembuya ya tingo alright ekero chiko buto kachireke merongo 32 neki second emerongo ene ndo chichi atumire ne merongo 5 bago chaka subongo muno gali akonyora Marcus Verratti komuligie mungono kurukwa nere kobeka imentambe gali direct la kanire kabisa gali akurukwa nere Chris Smalling kumnyoka gali gotema konyo koikero mpiro lia kurukwa Angel Di Maria kole no mpiro beiro mungu monje mategana go soka isko engenjo yabano chikurtu chese timu ya Manchester United. Umupiro wikiraboniga abantu ba goal mukondani abantu ba over mukondani over 2.5 abatindio kwana asembegete mkirete pi abatindio kwana bintu mbibu ya sende bintu kwana Musinto na kioligere timu na kwana bintu mbibu ya sende beti moni dete Musinto to korwanga itogo chigochia ekero mupiro aende nali bona kwana ya goal ya soire over 2.5 ya Jacob goli natika goli natika ko ekero sema yana bintu mbimbere tibu ya igo buna igoro nandu bya gucherete ndocho mogosoria McTominay Manchester United yago changarara nago chengene na bune chengene ni yaroche yakirago agosori ubega no mungono kurukwa Maquinos yago sori ubega na kwe kumbo yo motu oikolie oichaga ile gali okorate tokorosie kadi umaite kadi konyeburugera oikoji konyoro isie kere chikobe kadi na konyeburugera gali ekero mungono kurukwa Amos Samoa Kurubius kibya bosongo agonta ingani ganyorwa one biote bikali kumugoro chenga ningo adaba inchamo Samoa inchamo Samoa Kurubosongo chituka alright Dominic Ongeri sibota timanye tinga alitukolia Ijumaa gote abantu wakali megetigia camp to yoyo right ekero bagende tukuyerigania gochego toge timu ya Shabana kerondo choruwaki tanya komocha right uruwaki rwabekirwo cyase timu ya PSG Angel Di Maria nerokora amagose kero Musinto byogo Pius engochi ugwanjira orambwatera echichiago na kominyoka na kwenekia ebinto byabere byumoncho motegereri otonyolre buya boikeranu ngwara una nache goli aso right goli dogo ja Manchester yabe gonda eto chine chigoli beri cha Manchester
I got a Manchester 4. Ekerondoche agosoa Diego Daloti. Yes. Mungwano kurukwanere Eric Bale ngenja nyorurugo mosokire. Agosoa Diego Daloti agosoka Eric Bale insechi daika emerongo etatu na inye nechi second emerongo etano na kianda. Maiga yoko soka Eric Bale nkagetera uchi kotebia kocha nje kuna sokire na soke timu kebuete. Yes. Okende kura chikoba Mombara. Mombeko chetinio. Bono mwancho muteringo kumechinga kichecho oruakini gorobe kire maiga alibye kimo mupiro gotomo cha sitimu ye club ya Paris Saint-Germain gotoma bu ya la go. Otugutire kolende nkoligeli assistant referee niga gotebanga Marcus Rashford niga gachike banda ase obulimu bwa bande ngenjo yae abachogi ba motabiri tagura omwancho mutari una botambengo komanyege nto kiya nigo nkoye yanyara ko bayiko bwato ko byakigima yani ababege toru akirorwa mwanya bantu ekero omogosoria skama byakigima byakirige nto ke Rashford yokera kolindo toka kwa bande na ndote bwana goikankyo oagaje mwago omanya komenyaro mwancho muteringo komanya chinga kichonsi abuna kurwa Kisi FM nigo tokoretera okurali gwenko ye masemo ekero bachakire kurumaiga libekigima eklabu gya gose timu ya Paris Saint-Germain agochaka maiga libekigima mosore banati kulinga yakobekege ntekyo ekero akonya korigereria alia gocha buya kigima no mupiro yo mwancho mutereri kengo kumanya na Kisi FM na bogoso abwa se Facebook obekege nta so tagete ebeti yagere gosa sto so maso begete jomorego kirigo. Alright, mwancho mutereri kigima ko murigo mosoria Benati akori korigenga yakobekege nte ko murigo mosoria Verratti katikati no mpira mwancho mutere ko murigo mosore Kimpembe omyokire bya kima mosore Romelu Lukaku gochenga ko ngaino ya meya kabere kera ko liyenga yakobekege ntekyo bya kima mosore ku rase club ya Paris Saint-Germain moroke Kimpembe omwancho mutere ko myoka bya kima bakurwanira lakini ogule nsino mpira beno mutambe na gosoka isiko nigo korutua gocha se club gose timu ya Manchester United tokumanyira kurwa Kisi FM mwancho mutari katonyara kuba tokumanyia okoralia gwenko na wego amatokio bunagoche ya masemo ekero mugosere Romelu Lukaku kwanyara kuba kogosere wawe na wego mpira wo mutambe na gosoka isiko abwasengo kumanya buna bono iga kero kende mora kwegorere radio ya Kisi FM gose kwanyara kuba gosunduka akeba no kwabokire tokumanya ne timu ya Manchester United nigetanga ine bono gachigoli bere asegolemo achideka chapto krenji deka 32 asensementanga nigose first half ekerondo cha tomirege ntekibu yensemo yakoboko be mororo ko tema kumuli mosora Dani Alves lakini ekero ba ruwa sobwango mpiro ibachakire katikati ya likigima ko muri Maquinos gochenge emyaka bero mwancho moteri ko muri Damaria agochenge emyaka bere gotoma bu yobo kongo cha se club ya Manchester United mwancho moterere lakini ndocho myokira aliko tema konyo chori no motu lakini mpira bero mutambo etire igoro kerondo chale ko minyoka ali mugosori oyo abekerwege ndeki yakegima akorindo mugosori David de Silva David de Gea nigarenge maisona ko bwate nko yeli mwancho moterere kulinga yakobekege ntokeli kuruma gali yakegime kurkwe goal kicker koligelia gotome sutibu yegoro motu gotema ko muri mosori Lindelof lakini otumire yakegima kerondo cha myokire omugosori bwensemo okosori maigari kurwa timu ya club ya Paris Saint-Germain moroke Ferrati agochenge kabere kolinga yakobekege ntekyo agochaka byake makuru mayaga agochenga byake kimako muri omosoro mwa moroke Daimaria baurira so wango no mogosoro ya kurwa se club ya Manchester United mupiro lyo komyoka moina lyo beiro mutambe nagosoka isiko mwancho motereri kerongo kumanyana nigo okonyore Masaya mukuru wa Kisi FM nkayo mugusi mwancho mutari ngo kumanya nigonde gose nigotori naba mintoga iga nonde na Stacy Miruka risaseli konguga na wego Jacob Ngeri ekero nkuru kwa musinto bigo piuso ngo karetera nko ya masemu mwancho mutari kuru wa Kisi FM tukubotera naba minto tukumanya na kuru wa chinsemo chirichi ya Facebook Kisi FM 94.1 as Twitter kwa tonyo Kisi FM na wego Kisi FM TV live wetera YouTube. Alright, mosinta sobwango mono ase fan page yetu ya Kisi FM tuatebanga Manchester ngo so tulchiroro Walter Kibwana kote hashtag team following ngene ya Grace kote banwarime Litunda Green Josh Mumanya kote banwarime Last Born Emily wanwarime Douglas Nyangaresi Arumba Baby Peter Michael Yukabe Dareba Onsembe James Dennis Mogi Nyabuti Machuka Boni no Meanza hata
tupatane hiyo time manze. Umwancho mutere kirongo kumenya na kero tugenderete ase kemina ne kiekyo ake UEFA Champions League kumenya ne timu gose club ya FC Porto na bogo club ya FC Roma niko bari makali kero babekanete babekane goli ya mayamo ekere kolgerwa igobono abwa banja ine digo bayigoire egeti kero kende igokoria kero koria chinko ye chiga chiara cha UEFA gol ngoko liare igo kero kendo yole gol ngale chibesa ime bono gol la igotete over na igotete nsemo ya PSG na Manchester bono over right. Porto na Roma nero otigaleti igote yes sante sana ebano mwancho mutere kerondo che ege pindi getanga ni kere yange gocha kubutoka ano kumanyena goikaiga onyambono gwanya ko bogotegera KCFM niko timu ya Manchester United unatoka kumanya enko yitu kunyara kubato koretere mase mbi mwancho mutere gotera KCFM niko timu ya Manchester United babegete chigoli bere ekero timu ya Paris Saint-Germain babegete golia yamo alright ekerondo che tigaire chideka ivere engo yiko butoka komnyoka buya gali akorwa Kylian Mbappe omochiro mupiro na konywe bamaye konyora Draxler otise ya kabere Draxler ya kabere bado Draxler nero gwato mpiro yo Draxler mbali komo ikange konyora mpiro ya kwa Angel Di Maria komorigia Juan Bernat komorigia mungano kwa nere Kylian Mbappe Manchester United debegete pasi terigo suka ababuna bakonya ko chenga noro barabu baligireti na PSG ekonya ko kosoli umupira buneke moni ke bwate tembe ba kenya ko chenga nembe bere moyo lakini aba Manchester kuruense meligireti kurwa sobara ko mnyuka galibia akorwa nere Dani Alves ko begemente ko ne ba kan PSG o kan McTominay ko moyre le Juan ko moyre le Dani Alves ya me akabere Alves ko morgia Marco Verratti ko skangora Verratti ya akabere ko morgia mungono ko Manquinhos no mpira ko morgia mungono ko Angel Di Maria ko tise me akabere ko morgia Marcos Verratti ko teme ko bekeme ko ne ba kan Manchester United aya kurwa sobwango na Angel Di Maria ko beke push ko lende referee amateringa iteri push kwa beka ko bokima guasangani neke kokoro makosa haya omobeka nze Fred bengo yego chikotekwa kokosoli gocha se timu ya PSG ba mentre de ke yemoga lero ndero itimbolia konkirimi ya KCFM 94.1 ngo mugusi nabuna botambe tokoteba nigo tuli mutuno mubuko bwesati tigante retorrenti mungingo terra umwancho mutere kerondo chabe kirgento keliga ali mugosore muroke David ya cross club ya Manchester United oskirima ya kolinga yakobe kegente kikotumabu ya katika timu mwancho mutere doma kumugosore omosori Andres akorusi asomotu kero algo chikonyoro mugosore Romelu ko bero mutambe na gosoka isikoni gocha kurutwa asobwango umwancho mutere ngabugocha abamuranga bwacho mwancho buteriye kerondo chago chikoruto mupiro libya kegima mosoro kurase timu ya Manchester United ko murutera bya kegima kerondo cha kirima ga libya kegima moroke Diego Dalot akolienga yakobe kegente kimwancho buteri bayira ne bya kegima mayaga ko mulga mosoro ya kegima moroke Smalling Mosintaba ndo baichirega mashabike ichirenge njanga protesti ndani teo ikansekero igepindi getangani kiabutokire tomoroche ga goalkeeper Buffon kortu njanga magosa alia korana mange mono right igepindi getangani kiabutokire maokoronki ratebe nabo kiromete Jacob enko yeye ose etara chaka nabo natebana timu ya Manchester United right buna ekero yakolete sabali go chi France nko ende yalinge eonchoreri enko yabo yes nche nonya timbe getibesa andonsi inabe kirete timu ya Manchester United gekogera right nabo yalinge ngonchoreri ereboniga netagitetigara kimine kya UEFA Champions League and nabo sojar natagite arokyoboteneni bwa Manchester United naki nabwenerete kuba omomanager bw'etimu yo nando nyoleboniga enchireye bakogosoli magamba begete basi yes ekero abagosori abangebu nababo Anton Marshall ekero babo Paul Pogba bangeko kuboli gwe bagotebana sojar onchoreri enchera bakogosori ase timu ye igo abatebeti osega ko bateba gosori attacking lakini rende kero ba attack babekire chigoli bayire na maga bakoraki babeke begigali ase goal bona kiyekyo na kiyekyo kogera boniga bakonyora bapima maga babeke beg bakonyora libagali yoko beke goli babeka lakini andi bayire na maga bakoraki baticha kabisa na kiengo tena timu ya Manchester United nebwate nande kipindi kya kabere
egolingo soiri. Alright. Nje kerongo kwa natia nkono mogosori oyo na rekero kendo nyane ko bakora gose egosori ya nyane ko bakobengia mogosori kuru ase club kya Manchester United Romelu Lukaku onyare ko bagwetuma sana agesege pindi ekegitangani ekero kuri eliego liabe kwa se deka ya kabere nigaitoma na anda nene mono taratiga bono nigabwate motisheri goro mono egento kirigwa kwa namuna magayo kurusi kwa ye Jose Mourinho ime Manchester United akero kende abagosori mbale enko yabo yanyane ko begokina. Alright. Uno mogosori wa Paul Pogba katikati yabangwana babere kolende Ashley Young ukande kumuliga Pacos Pereira kobeke mentambe kumuliga Diego Daloti kokosolia na McTominay ko tema kumuliga mungwana korkonera Marcus Rashford gotise ya mea kabire Rashford kolende ko uroke bororo na Marcus Verratti komnyoka Angel Di Maria komnyoka galivya baba kungucha se timu ya Manchester United kolende ba kandre mopiro veiro mungina kosoka iskono chikorto chese timu ya Manchester United moroche Edson Cavani bado nuare benchi gale kana stekera uchakaso mongo mono Angel Di Maria kumuligia Marcus Verratti ko urwa kibororo achiwa kachi wantu ko urwa Romelu Lukaku kumnyoka ugali buye kumuligia Marcus Rashford kumuligia mongo kurukwanera Pacos Pereira gutiseme ya kabire ko urwa ekonyoro mpiro inera Fred kumuligia McTominay kumnyoka buyaga ali kumuligia Marcus Rashford kumuligia McTominay kumuligia Pacos Pereira utiseme ya kabire ko uroke borona Marcus Verratti kumnyoka buyaga ali nyoro mwancho motegalie birevi kumnyoka bobe kabisa ekonyoro mpiro ya kurukwanera Thiago Silva team captain ya PSG kumnyoka alibia Thiago Silva gotiseme ya kabere kumuligia Angel Di Maria go siruga kabisa aya kumuligia nere Dani Alves koirana go chese goalkeeper ya nere Buffon kumnyoka kobeke mentambe gali gotema kumuligia McTominay kanda somo kabisa gotema kumuligia Diego Daloti ko solina Ashley Young team captain ya Manchester United Ashley Young ko solina Fred gotiseme ya kabere Fred akulko Fred ko soliana Pacos Pereira kumuligia McTominay gotise ya kabere kumuligia Diego Daloti ko soliana Pacos Pereira ko soliana Ashley Young inyora mwancho motegali PSG go ikiraboni genjira bako ko solia mosinto byo piuza okoranga mbatange tikoli batete ko defender omupiro yo erega mbatange tipakana yago chikoenda binde biko no penalty yes ekarondo chechiane chiabutokire oramnyokana ye chiago yes kwenekelia ngomotegelio nyale konyora amatangaza ya asinjero yibo kirano muletane ngoro kwa Jacob Ongeri. Sante sana Jacob Ongeri so kunyara kwa kwena kiabuna kunyara kwa toretera enkoye masende na boigo goika asomo tegereri ebono mwancho moterito kumanyena egepindi negia kabere chideka nigo chiabutokire igabona chitigarete agechideka ikomi chirirende cyo mupira buyabuya keronande tutarakwana chirikira comment gakora ntuma itinjirikira comment no morefari akurende enkoyo nigo yabeire murro ekerondoche abagosoria abanyariko bagwituma nabo kweneke bona abanyariko bakogosoria enkoyo eyerengiya mono bono mwancho botelingo kumanya masende kurwa egesero kia ichikoso nabo gosoria abwase kumanya nabo ekati ya timu ya Manchester United ne club kia Paris Saint-Germain nigo bono abagosori betomete boikero no kerondo cho umupira olio ore obekire mbarambale mu timu ya Manchester United askiro byakigima maega nawe kulinga yakobeke genteke kerondo cho mbabe agutembe obyakigima asego ligatiabwo keraskiro maega byakigima gochakima yataria sobwango omogosorio yo kurwase club ya PSG moroke Beredes chingeme ya kabere koirani buya maega ali bagochaka kima na bagosori bensemo ya begi moroke Kimbembe kutuma buya kima asensemo yakoboko kuliko tema kumurio mosoro Maquinos goskabu ya kima maega alia ekerondoche omwancho mterio mopiro bekire mbarambale kigima yo rogongo wakoboko kuliko kigima kurwase club gose timu ya Paris Saint-Germain akolinga yakobeke gentekyo agosoka Andres Pereira agoso mungwano kurukwa Jath Chong yes. Ne academy product agwate kitukio na chiria cha Feraini agosoka Andres Pereira yes agoswa Jath Chong kitukio cha Feraini mogosoli ya vetereria Arue academy acha gukonye team
yani ekera komulgeri mbuna ekera mbuna begede chianga chindabu lakini niko abuge filain yes ndio kitu kichaya filain rendo metna ngirete tukiria mwere na kitaka nyegira ama yuko nyegira koranga chinguru no chiarenge engoye chinguru chikamwera chengoyo engama ngana aliyebuko agatomwa Shanghai right bwana umwancho mutarito kumenya nigo tokoretere nko ye mase makuru kisi FM nkai mugusi nabo yokone ke una kwanya kaboko nyoro korale wenko ye mase ye mo kerondo chabo gosiri bakwe banga bya kimaria omogosori yoso chinguru chinya moroke chonga onyara kaboko irali bagaria ya Pereira kerondo cha akwe banga mali bya kigima omogosori wense mo yebegi moroke David Jigia ime club kya Manchester United kusikoma kuringa yakobe kegentekyo agutuma bu ya katikati mutu ekera gotema komulio mosori yoso omoya mosori jong kubwatu kumupiro yigo rubye kimu mwancho matereli agotuma ko yorusia so mutu mosori bwense mo yabegi moruke Verratti ko ruase timu ya Paris Saint-Germain agochenge emyaka bire ko muri mosori Daimaria wencho kabu ya kigima akera akolinga yakobe kegentekyo kumwancho materi agocha kigima na bagosoli abo ale komo na bagosoli abaiga ko ruase timu ya Manchester United agochenge egotema ko muri mosori agochenga gotema ko muchenga McTominay ekrondo cha chakira so bwanga charukire yakimu mwancho materi moro mosori Thomas Muniel ko tomabu yakigima ekero aligiri ensemo yoko ko kigima ngorogoro ase club ya Paris Saint-Germain ko minyoka bu ya la lakini mosori bwensemo yebegi morke mosori Luxo ko ase club ya Manchester United digaminyo kali kerondo cha anyo bwatiri mupiro ya subwango Jong ko ginga yakobe kegente ko tama ko muri mosori ya Rashford bakomyoka byakigima kujenga vya kigime ya makabire chong niga kuminyoka bono jako bekero kulige mugosori jongo so wangu mpya niga etomire ndo cha kuminyoka bono kuminyokote unga ya gano mupira uru mupira njiragete wororo uru so wangu mwacho mudele kali mato mosera Aleves kuringa yako bekegente kyo kwira na vya kigima maya galgo chakana Maquinos ko tomabu ya matekera ko tema kumuli mosora Verratti ko tomabu yakeme kera kumuli so mosora Thomas bia kemo mwancho mtenande kumwere ne mugosori moroke Maquinos kuringa ko kegente kyo mwancho mtereli agotema ko mutu ko tema kumuli mosori Aleves ekero nanda ira ni bia kemo Maquinos ko chenge me akabire akobe kabu yakatigali kera tema kumuli mosori Daimalia lakini agochenge me akabire nanda bere ni aso wangu mwancho mtereli moroke omugosori Maquinos mupiro yakero kuliga Jacob niko bekire winga yokolio right winger ekero ndo chaba kominyoka bagosori bali abamura Paris Saint-Germain ekero kunyaligere tetageti goli ekiera none koneli ekero Angel Di Maria tume kona ibaga gutuma banyonsie atumwira ni gochisobo ngenjo yana manyete banya ko waste time is time wasting strategy bwana mwancho muterekera chakiro bya King Magari mosori kura club ya Paris Saint-Germain moroke Banati kulinga ko bigente ko muri Kimbembe goto mamotu ko tamaka muri mosori Daimalia lakiba chakira so bangana ko muri Maquinos ko chenge mi akabiro mwancho muteke muri ya Verratti ko tamaka la bakungucha sidi ya Manchester la wapi la chuma gai mongwano kiele ni baba onyatagunze kiera konyoro o akire digie koma chenga right okiotereri ogunze mwancho motereri kwenye chiaragire ibere kwenye chiaragire chigoli ibere asebere lakini enda bagosoli abaiga oise korigi ya David De Gea ni gagwanse ekera gwanse omopiroli agwe komogunze odigara yes amura asante sana ekero nkoko manyana ochire ali nabo ekera imokiro omopiroli omogosoli moroke namba 15 isto mogongonere Ashley Young kurwase club ya Manchester United ekera bwato ompiroli yakoli yanga yago chikonyoruta mwancho muteni ko kumanyege pindi nkelia tokotana charara salama gose orare buya ekero litikoli yankyo Arsenal turakoletere ngo gati ya Arsenal lero obe koigere litukoli lakini nende sengenjere botuko te odo ngamambi sengema tembo tuko all right okay etimu so far Manchester United timu ya Jeti lakini kato kwa neke ya temire ya temire bakata mugala muwe na mwenye haki mpe na haki mpe yes ba temire sana kiegera matokeo ni gachire mamincha ya maganyo ya bangi bangi bamaitenga PSG ngo koriere Manchester United chigori chinyinge umungwano kurukwa onyango mako pio maambia obe bero mwade nkagete na alichibesa ekerera tebetenga mani no abegerete mani umapema era gate nganje tigambe kama pema
kagete makopio na lebinto makopio ngobuto kajire merongo kianda Alright. ato mwacho mutari nigo chategere chideka isa no ibere egertunya ko batoko kutura egempindi egetanga nawe gigia kabere kolende nchichiri erefariera chikomenta ntoje okumanya. Yes. Right. Ekero kuriga Jacob omosoro kimpembe rero no nyote magwetoma no embabe baitomire. Club ya Paris Saint-Germain no nyembara harusi moyo. Lakini ekero bono guise kuriga linko yebaja gwaka strategy. Strategy ye yani mpata geti mono kobeka. Akore badate go time ya umanyete timing. Umupira is about techniques. Yes. Ekigera boniga oende ochikobeka. You miss a chance. Oikeru nigo kobeka. Okomyo kigwa. Ora minyo kobeka. Igo, ono wele. So a slight mistake in football. Yes. Ya kolete goal. So we kobe maiso buyo etanga babatanga Aba tahadari. kwa nginyo inoje shabane goli yabekwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Kweli kabisa. Shabane goli yabeka okoro witse korre babegete. Bakaminyoka bakora amashambulizi. Yes. Nibakora amashambulizi bakeba. Bakamako minyoki gutata. Paka goli. So igo strategy. Wono korra Paris Saint-Germain strategy yabo okora we can't know exactly but there's a probability inko yabo yacha ko kina. Stesi kero origireti inko ye. Naki creo que no na sense me ya FC Porto naki aba mentre kende. Okay. Ekero umwancho muteritore gegasinge nchago na igo kunya okumanyana nki gekoba araria nabo yokwena kebona tonyera kwa tokoretero korori ubwenko ya mase mukuru kisi FM nka mugusie birengo byemerengo kenda nanye tokumanyana ekero ora ubwate TV yago yesimi yago so YouTube kisi FM TV soro rauna musinto Jacob na Stacy nabo igemero beriende ya kisi FM ikunyana kwa yakoreto ya mase yemo Jacob na musinto. Yes. Inko ya Porto na Roma ise ko eraiga ndo chebono ba comment usiba ise comment chiri chiere farina nde chiere na eraiga mete aggregate 3-3 boniga nabo barakorere kwenda chi penalty elito chikorra naki timu ki ekogenda ase quarter finals igo Porto chigolibere esi Roma egolia yemo aggregate 3-3 right. Umwancho butari kisi FM ekrotonya ko batoko mangamba ribali tore amona warabo ekira gonte bya kuruchise mo chicha Kizu University atobote ya Masende John Ongechi no atobote Gabriel Ondie kuruchise mo chirchangong Nairobi nawe ko tumanya na Keva Bosire Nengo no atobote ya Masende magote benko yigo che emo asemo kurwa kisi FM Nairobi nige bwate teta chetense kegima kuruchise mo chiricha Maiko niga gonte bya Clio Somare atobote Tanzania, yes,